impamvu naje ahantu hameze gutya ngira ngo murabona look inyuma yanjye background uko bimeze nuko nashakaga kumva iki kiganiro nkikoreye ahantu hari freshing ndimo ndarefreshinga neza kugira ngo mbaye amakuru y'ibikomeje kugenda bibera mu gihugu cy'u Burundi, mbaye amakuru yemeza ko igihugu cy'u Burundi butuvugana cyamaze gutitira, ibintu byamaze kugicanga, ibintu byamaze kuba ibindi mu buryo navuga yuko udasanzwe. Muze kumva bari aya makuru mu ya sharing ku Barundi, mu ya sharing ku bashaka kumenya amakuru hirya no hino kugira ngo bamenye byinshi cyane bigiye bikomeje kugenda bivugwa ndetse byamaze no gutera ubwoba bukomeye cyane igihugu cy'u Burundi. Murabona yuko nanjye mba nemeye nkava muri studio nkavuga nyamuneka kanze ahantu nkaha ndaho mfite refresh asigaye mbaha amakuru adasanzwe amatwi yanyu atigeze yumva. Kora share ukore subscribe kuri iki kiganiro nimba ukunda TV Duniani Kote asigaye tuguha amakuru. Yes, nukuvuga ngo rero mbere na mbere murabizi iyo tugiye kwinjira mu makuru turabanza tugasuhuza abantu badukurikira bari mu bice bigiye bitandukanye, badukurikira bari mu gihugu cy'u Rwanda, mu gihugu cy'u Burundi bari muri Coline Mujejuru, bari muri Coline Murangara, bari muri Coline Kinazi, bari muri Coline ya Tongo, hose baradukurikira, bari Ubanza, bari mu gisagara cya Bujumbura, bari Gitega, hose barahari cyane. Turabasuje ndetse tunabahaye n'ikaze. Bari Tanzania, bari Kenya, bari Zimbabwe, Zambia, bari mu Bubiligi, mu Bufaransa, bari United Kingdom, bari Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bari hirya no hino. Twaye ikaze, biyumvemo ikaze hano kuri TV Duniani Kote. Amakuru rero tugiye kuba tugarukaho, muraza kunyemera dusimbukire ahitwa mu mujyi wa Uvira wamaze gutitiza Abarundi, umujyi wa Uvira wateranyije eta majoro y'igihugu cy'u Burundi ndetse ukanateranya eta majoro y'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ku murongo wa telefoni kuri conference mu nama rukoko marutura karundura, ni umujyi wa Uvira watumye igihugu cy'u Burundi kijya gufata drone muri Tanzania, ni umujyi wa Uvira watumye ku kibuga cy'indege cya Bujumbura badeployinga mu buryo navuga yuko budasanzwe. Aba bari kudeployinga yo nabandi nabasoda b'i Burundi. Ubu tuvugana tugiye kwinjira hitwa mu kigo cya gisirikare Mbandaka, hamaze kuva abasirikare batozwaga mu buryo navuga uko budasanzwe by'umwihariko mu kurinda ibice by'umujyi. Aba basirikare ni bato y'abasirikare, ni ukuvuga ngo aba basirikare hari bagiye koherezwa mu bice by'umujyi w'igihugu cy'u Burundi ndetse no mu bice bituyemo abayobozi benshi. Aya makuru turaje tuyabavire imuzi n'umuzingo. Umugore witwa General Neva yahunze nyuma yuko ngo hari ibyo batemeranyagaho we nawe, bamaze igihe ngo baryana ku rwego rwo hejuru kubera yuko uyu mugore ashaka kuyobora igihugu cy'u Burundi ndetse uwitwa General Neva we akaba avuga yuko agomba kuyobora nk'umuntu w'umugabo akanifatira imyanzuro. Umugore we rero yamaze kuba amukanira ndetse biranavugwa yuko bidatinze uyu mugore we ari gushobora kuza kumwiyicira mbere yuko bakeneye kumutera kudeta bamutera kudeta. Ubu tuvugana ishyaka rya CNDD-FDD ni ishyaka ryamaze gucikamo ibice ku rwego rwo hejuru, aho uwitwa Reverien Ndikuriyo nubwo arimo arakora ibishoboka byose kugira ngo agaragare mu matora ateganyijwe, nawe ari umwe mu bantu bashaka kuba batungurana bagatanga kandidatire mu matora ateganyijwe mu gihugu cy'u Burundi mu mwaka w'ibihumbi 2027. Ubu tuvugana rero igihugu cy'u Burundi kirimo kiritegura amatora, ariko ashobora no gutunguranamo bamwe mu bayobozi bagiye batandukanye bari mu ishyaka rya CNDD-FDD. Uwitwa General Prime Nyongabo adakoze ibyo Neva ari kumubwira ashobora kwicwa cyangwa se akamburwa amapeti mu gihugu cy'u Burundi. Byose rero nyamuneka ni bimwe mu bintu tugiye kwa twinjiramo tuva imuzingo. Turaza gusimbukira by'umwihariko mu bice bigiye bitandukanye, tugenda tuba updatinga, turaza kwikoza by'umwihariko hano mu bice by'ahitwa za Uvira, turaza kujya Bujumbura, turaza kujya Gitega, turaza kujya Kibira, turaza kujya Cibitoki, turaza kwerekeza Kirundo, turaza kujya ahitwa za Ruyigi, turinjira mu nkambi z'Abanyamurenge, tubabwira agahinda bafite nyuma yuko bamaze igihe kitari gito bakandamizwa ku rwego rwo hejuru. Uku gukandamizwa kw'Abanyamurenge mvuga barimo barajyanwa mu gisirikare mu buryo bw'agahato, barimo barajyana mu gisirikare mu buryo bw'agahato, ngira ngo ibi nabyo ni bimwe mu bintu navuga yuko bishobora kuza guteza ikibazo gikomeye cyane by'umwihariko mu gihugu cy'u Burundi. Ndetse aba basirikare tunabona ugasanga niba abandi n'ubundi bagaruka inyuma bakaba bagira gutya
bagateza ikibazo mu gihugu cy'u Burundi. Birumvikana yuko ibyo nabyo ari bimwe mu bintu navuga ko bikomeye cyane. Turaza kuvuga byinshi bigiye bitandukanye by'umwihariko, ariko mbere na mbere by'umwihariko icyo nabasaba ni uko iyi video muri buyisharinge ikagera kure abarundi ndetse n'abandi bantu bari hirya no hino ku isi. Hari aba diaspora, hari abari hirya no hino ku isi bakamenya amakuru y'ibikomeje kuba ndetse n'ingaruka igihugu cy'u Burundi gishobora kwirengera nyuma y'uko gitsinzwe hano muri RDC. Yes, twirukanse cyane rero munyemerere twinjira mu cyitwa makuru. Gusa uyu munsi nabatembereje ndetse n'iminadukundira tuzajya tugenda tunabatembereza kugira ngo mugende mumenya byinshi cyane bigiye bitandukanye. Gusa ninzajya ngerageza kugera mu gihugu cy'u Burundi sinzajya mabwira ahantu mperereye kubw'umutekano wanjye, ariko icyo nababwira cyo nuko ngiye kujya mbatembereza mu buryo mwese cyangwa ubundi. Twirukanse cyane rero reka tugaruke gato kuri ano makuru by'umwihariko tunayinjiremo, kuko nababwiye ko ndakubita mbangura. Tugaruke gato ku kijyanye n'iyi nama idasanzwe ikomeje guca ibintu, ndetse ikaba ari inama ikomeje guteranya eta majoro y'igihugu cy'u Burundi, ikaba ari inama ikomeje guteranya eta majoro y'igihugu cya Kongo. Icyo bari kuganiraho rero ni Uvira kugeza amagingo yamaze kuba gatera nzamba. Ubu tuvugana isa n'isa binavugwa yuko iyi Uvira ishobora kuza gufatwa, uretse yuko igomba gufatwa n'ubundi turiyo. Gusa nsaba ni kuri kote y'igihugu cy'u Burundi mpagaze gutya mberekana ingabo barimo barahunga, ibyo byose nge nzabibereka mu buryo navuga ko budasanzwe. Ni ukuvuga ngo rero icyo nababwira cyo ni ukuvuga ngo iyi nama iri kuba, ndetse ni inama yategetse ibintu bikomeye cyane igihugu cy'u Burundi. Ni inama irimo irabasaba kongera abasirikare, ndetse benshi muri bo muri iki gitondo bamaze no kugeraho, kuko ku isaha y'isaa 9 nibwo deployment zari zirangiye n'abasirikare baturukaga mu kigo cya gisirikare cya Mbandaka. N'ubundi ni inama yategetse by'umwihariko abayobozi b'ingabo bafite imbaraga ndetse n'ubushobozi bwo kuba bakora buri kimwe cyose. Ikaba ari inama yategetse ibintu byinshi bigiye bitandukanye kugira ngo making sure ko igihugu cy'u Burundi gifite umutekano. Red Tabara irashaka gukora ibitendo mu gihugu cy'u Burundi, irashaka gutungurana. Red Tabara irashaka kwigaragaza. Red Tabara yamaze kuba Red Tabara. Mwaba n'Imana mwe, iyi Red Tabara noneho ibyo irimo irashaka gukora ntago bisanzwe. Amakuru dufite ngo hari n'abamaze kwinjira mu gihugu cy'u Burundi, ariko bakinjira mu buryo bw'ibanga. Aba rero nibo bashobora kuza gukora aho witwa General Nef. Ibi bintu ndabivuga abantu bakampinga. Ibi bintu ndabeshya kamera ngo beshya. Ibi bintu ndabivuga abantu bakampinga. Ni ukuvuga ngo aba nibo bashobora kuza gukoraho uwitwa General Neva, tukabona ibintu bihindura isura hano mu gihugu cy'u Burundi. Maze iminsi mbabwira bambara uniform ariko bakazambara zijya gusa nk'iza polisi. Nkababwira nti abangaba nibo bantu bashobora gukora ibitendo bikomeye ndetse bishobora gutitiza uwo ari we wese. Ndababwira nti abangaba babitondere, kuko nibo bantu bashobora kuzababaza icyitwa igisoda cy'u Burundi kuruta uko intare zasarambwe zababarije muri RDC. Mwaba n'Imana mwe mwitonde mugende gake kuri rero avuga yuko bishobora kuza guteza igihugu cy'u Burundi ibibazo bikomeye cyane. Ibujumbura ubu tuvugana umutekano ni wose ukomeje gukazwa, abarimo barawukaza ngira ngo murabazi. N'ubundi ni bamwe mu bari guturuka hitwa za Mbandaka. Amakuru arimo aturuka hitwa Gitega ya CNDD-FDD ikomeje gushwana, ngira ngo ibi nabyo murabizi, ni bimwe mu bikomeje kugenda bivugwa, ariko kandi rwose binatangazwa. Ni byinshi cyane no bikomeje kugenda bitangazwa ariko kandi bivugwa. Gusa amakuru mfite nuko iyi CNDD-FDD n'ubundi itarimo iracana waka. Ariko mw'abantu b'Imana narababwiye ati amajwi y'amadepite ashobora kwibwa, ariko byagorana kugira ngo andi majwi yibwe. Ibi bintu narabibabwiye, ndababwira ati nyamara ati igihugu cy'u Burundi ni igihugu gishobora kwiba amajwi y'abadepite, ariko ay'umukuru w'igihugu bikagorana kugira ngo yibwe. Ni nayo mpamvu aba badepite benshi nako aba bayobozi benshi ab'igihugu cy'u Burundi barimo barakora ibishoboka byose kugira ngo umutekano uboneke ku bubi n'ubwiza. Ngira ngo ndabona mu kanya gato hari umuntu wari umaze kumpa ijwi, ngira ngo iryo jwi ndaje ndibakina gato mwumve amakuru ashobora ku ibintu bishobora kugwirira igihugu cy'u Burundi. Ndagira ngo muze kumbabarira muri kurikirane n'ijwi ririmo riraturuka mu bihugu
mu gihugu cy'u Burundi, ariko umuntu uba warimpaye n'ubundi numwe mu b'indani mu gihugu cy'u Burundi muri guverinoma indani. Yenda ijwi mba narihinduyeho akantu kugira ngo mutaza kumenya ese ninde, ariko iryo jwi ndakeka ari bimwe mu bintu mugiye kuba mukurikira muri rusange. Turarindiriye utahukana intsinzi mu mujyi wa Uvira, ariko ko tuvyumva turumva ko M23 ikivi ikigejeje kure. Rero muri make nagomba nongere kuvuga ku makimbirane cyane cyane ari hagati y'u Rwanda n'u Burundi, ariko cyane cyane mu karere k'ibiyaga binini, cyane cyane hagati y'u Rwanda na DRC n'u Burundi. Tugomba kumenya yuko ayo makimbirane ahanini ari setape yashizweho n'ababirigi badukoloniza, kuko babona yuko mu gihe twokwibanda ku bijanye n'iterambere batoshobora kugira ububasha bw'uko bashishikara bategeka kandi biba ibihugu byacu muri wa mugambi wabo wa neocolonialisme. Nico gituma bagerageje uburyo bwose abaperezida bagenda bashigwaho hagati y'u Rwanda, hagati ya Kongo n'u Burundi, batashoboye kuba bo kumvikana na gato, hakagumaho utuntu tw'indyane. Na cane cane murabona yuko mu Burundi igihe cyose kuva ku kwikukira ntabwo bigeze barebana neza n'igihugu cy'u Rwanda. Bari bayoboye u Rwanda kandi n'abari bayoboye Kongo hariho ingengabitekerezo zari zihari z'amacakubiri, zari zarashinze imizi muri ivyo bihugu. Nubwo Kongo igizwe n'amoko menshi, ariko muri East Congo murabona abaturage bahatuye bari domeme kushe n'abaturage batuye mu Rwanda no mu Burundi. Ibyo rero byatumye babazungu muri ya politike yabo ya diviser pour régner baguma bagerageza bakoresheje embassy zabo n'amapolitike yabo afatiye ku mfashanyo n'ubushobozi bwo gutora abaperezida no kubashiraho uko bigombeye, ndetse uwagiyeho nabo batamugomba bakamugerageza kumutera ubwoba canke kumuhatira ko ategerezwa kwemera ivyo abo bakoroni bifuza bakoresheje imfashanyo n'ayandi materabwoba bagerageza kubashirako kugira ngo bakomeze kuyoboka wa mugambi wabo wa neocolonialisme. Rero nico gituma nkunda kuvuga ngo iyo mitego yose mu gihe twebwe abaka karere, abo muri Kongo, abo mu Rwanda, abo mu Burundi tutaratahura iyo mitego yasizwe itezwe n'ababirigi, ari ya mipaka, ari ya moko, ari ya systeme educative atacimaze, ari systeme yo guforma abakozi gusa, atari systeme yo guforma abantu bashobora gukora des innovations, des inventions, canke bashobora gukora ibijanye na entrepreneurship canke investment. Ugaca usanga rero buriya ivyo mu gihe tutarabitahura birashoboka yuko bizotugora muri aka karere ko twoshika kuri rya terambere twifuza, ritaraba ry'abayobozi gusa, ritaraba ry'abakuru b'ibihugu n'akagwi kabo, ahubwo rya terambere ry'abaturage bose muri rusange. Rero nico gituma nkomeza gukangurira urubyiruko, nkomeza gukangurira abaturage kugira ngo bamenye batahure inkomoko z'indyane, kandi ko izindyane twebwe bene ibihugu nta nyungu tuzifisemwo, ahubwo babandi basesa nkuyoze, babandi bakaraba dukakane, babandi ugomba gutema urugo rwiwe bamutiza umuhoro, abo nibo babifitemwo inyungu. Ariko hari ikintu kimwe nshima ku muyobozi w'u Rwanda, nibaza ko abantu benshi muri aka karere bataratahura message yiwe, kuko hamwe abantu benshi botahura message ya Perezida Kagame
niyumvira ko ryaterambere tworishikako. Urebye ukuntu yubatse igihugu c'u Rwanda nyuma ya jenoside, akacubaka kikavaho cari kiri kikaba kigeze aho kiri uno munsi,